Gregorius. Quis naherit Petra in ha quita Paulo sublimior, qui de carnis suae stimulo ter dominum rogavit, et tamen quod voluit obtinere non valuit. Ex qua rea neces est utibi de venerabili patre benedicto narem, quia fuit quidam quod voluit, sed non valuit implera. Soror namque eius Scholastica nomina, omnipotenti domino ab ipso infantiae tempore dedicata, ad eum semel per annum venire consueverat. Ad quam virdei non longe extra januam in possessione monasterii descendebat. Quadam vero die venit ex mora, ad quadeam cum discipulis venerabilis eius descendit frater, qui totum diem in Dei laudibus sacrisque colloquis ducentes, in conventibus iam noctis tenebris, simul acceperunt cibos. Cumque ad huc ad mesam sederent, et inter sacra colloquia tardior se hora protraheret, eadem sanctimonialis femina soror eius, eum rogavit dicens, quaeso te neista nocte me deseras, ut usque mane de caelestis vitae gaudis loquamur. Cui ille respondit, quid est quod locuris soror, manere extra cellam nulla tenus possum. Tanta vero erat caeli serenitas, ut nulla in aere nubes appareret. Sanctimonialis autem femina, cum verba fratris negantis audiset, insertas digitis manus super mensam posuit, et caput in manibus omnipotentem dominum rogatura declinavit. Cumque de mensa levaret caput, tanta coruscationis et onitrui virtus, tanta qua inundatio pluviae erupit, ut neque venerabilis benedictus, neque fratres qui cum eo aderant, extra loci limen quo concederant, pedem moere potuissent. Sanctimonialis quippe femina caput in manibus declinans, lacrimarum fluios in mensam fuderat, per quas serenitatem aeris ad pluviam traxit. Nec Paulo tardius posto rationem inundatio illa secuta est, se tanta fuit convenientia orationis et inundationis, ut de mensa caput iam cum tonitruo levaret, quod nus unum idem queset momentum, et levare caput, et pluviam deponere. Tunc virdei inter coruscos et tonitruos ad quingentis pluviae inundationem, videns se ad monasterium non possere meare, coipit conqueri contri status, dicens, parcat tibi omnipotens Deus soror, quid est quod fecisti? Qui illa respondit, ecce te rogavi et audiri me noluisti, rogavi dominum meum et audivit me. Modo ergo si potesse credere et medi missa ad monasterium receda. Ipsautem exire extra tectum non valens, qui remanere sponte noluit, in loco mansit invitus. Sique factum est, ut tota noctem per vigilem ducerent, atque per sacra spiritalis vitae colloquia sese vicaria relatione satiarent. Quad re dixi eum voluissa liquid, sed minime potuisse, quia si venerabilis viri mentem aspicimus, dubium non est quod eandem serenitatem volurit in qua descenderat permanere, sed contra hoc quod voluit, in virtute omnipotentis Dei, ex feminae pectore miraculum invenit. Nec mirum quod plus illo femina, quae Diu fratrem videre copiebat, in eodem tempore valuit, quenim juxta Ioannis vocem, Deus caritas est, justo valde judicio illa plus potuit, quae amplius amavit.